lagi di channel aku. Kali ini aku mau membuat slime. Ini namanya slime nick ya. Kalian mau tahu contohnya? Nih contohnya. Ini si slime jelly. Ini contohnya. Sama ini dulu. Ini agak lengket. Tricky. Ini nggak bisa ya. Ini soalnya ini belum agak jadi ya. Makanya. Oh ya udah jadi, maksud aku. Cuma bercanda. Ini bagus banget, Tricky. Oke, kita langsung aja step out. Bahan-bahan yang kalian butuhkan itu adalah slime activator, air keran, bisa juga air minum. Aku pakai air minum. Taruh bawah aja. Bedak, Bisa. lem popina. Aku pakai lem yang kecil. Aku bikin yang sedikit aja soalnya ini lem mau habis. Sampo, aku pakai sampo Dove yang saset, gantinya Biore ya ini. Kalau ada Biore juga apa-apa, Biore. Dan alat-alat yang kalian butuhkan itu adalah Penting. wadah dan pengaduk. Aku pakai pensil, nggak apa-apa. Oke, langsung aja ya. Nah, pertama-tama kita masukkan lem popinanya dulu ke wadah semuanya. Terserah kalian mau pakai berapa sih, tapi aku pakai dah. Ini sudah habis, emang dari tadi habis soalnya buat bikin sampahnya. Aku pakai segini dah. Terus air apa, kita kasih air keran sedikit aja, sedikit aja. Jam 00 sampai jam 3:30 pagi, matikan handphone, TV semua. Tolong selepas ini lindungi diri Anda bahwa dari radiasi dari Amerika. Terus kita aduk sampai merata. Akan merusak tubuh Anda, mengalami jaringan tubuh. Merata. Terus sudah merata, kita tambahkan slime activator sedikit aja. Aduk. Udah. Aduk sampai merata. Wow, ini sudah kayak jadi. Ini bagus banget ya. Kayak udah mau jadi loh. Tapi ini jadi slime apa sih? Udah taruh aja di bawah. Udah nggak apa-apa. Tambahin bedak. Kita kasih. Ini sampai ininya juga kena. Aduh, Kita aduk sampai merata. jadi. Ini kayaknya jadi slime jelly, Bu. Kalau slime itu kayak gini. Yang teksturnya itu terisi. Udah bikin aja lu. Aku aduk sampai merata. Ini kayaknya slime jelly, guys. Kayaknya nggak berhasil. Ya deh. Aku kasih bedak. Aku nggak ada mereknya soalnya aku sudah buang. Sedikit. Dia bilang kalau kurang tangannya kita tambahkan slime tadi. Kalau kurang sih kita tambahkan contohnya, nggak apa-apa. Kasih sedikit ya, biar agak encer-encer gitu guys.
ini lengket banget. Gak apa-apa. Emang ini waktunya lengket. Nah, biar tambah jadi slime yang bagus. Ini kayak mau jadi slime bagus banget. Aduk lagi. Aduk sampai merata. Ini kayaknya belum merata. Terus meper-meper di pintu gitu. Terus kalau bedaknya habis, nah terus kalau bececeran di lantai, Beliin yang begitu deh, Ima. Mana? Nih. Apaan sih mainnya begituan? Sampai merata. Apa Ini mau belum nyuci? merata. Doni kemarin ada. Ada di mana adanya? Di mana? Hai, Di mana tuh namanya? Itu hai, gitu. apa namanya Ya. itu? Nah, itu abang sini jemur tuh. Terus kita aduk sampai merata. Kalau nggak ada sampo nggak juga Kalau bisa nggak ada panggil aja. pakai bedak doang. Beli, jadi capek nih Yang bagus sih pakai Satu sampo. dulu. Biore juga bagus. Wah, ini kayak sudah menjadi slime. Loh, ini kayak sudah menjadi slime ya. Oke, terus Ya udah ntar. giniin. Ini kayak udah jadi, mau jadi. Nah, terus kita tambahin sampo. Coba kasih sampo. Sedikit aja. Kalau langsung juga nggak apa-apa. Aku pakai segini. Cukup. Ini nggak kelihatan. Ini yang ini ya. Yang ketebalan putih. Terus kita aduk sampai merata. Wow, kayak mau jadi. Aku nggak pakai pewarna, soalnya pewarna aku habis. Yang pas itu kita slime banyak guys, jadinya ya habis gitu. Contohnya juga aku nggak pakai pewarna. Udah bagus banget. Ini bahannya cukup dikit. Ini cuma 5 bahan loh. Ini udah jadi ya. Ini nggak pakai baby oil. Kalau ini kan belum. Nah, terus kita gini-gini. Aku mau gini-giniin biar teksturnya itu banyak. Wow, ini lengket. Gosokan, ntar bentar lagi aku. Hai, udah. Terus kita main yuk guys. Sekarang kita harus mainin. Yuk kita mainin. Ini teksturnya itu trichy, bagus. Ini lengket ya, karena aku belum kasih baby oilnya mau habis. Apa enggak juga bisa pakai minyak telurnya. Setelah kalian mau pakai baby oil, lengket. Oke guys, jangan lupa start, comment, like, subscribe. Jangan lupa nonton video aku lagi ya. Dadah.